Oqalliffik aallartippoq, tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Folketingimut marsip 24-ani naluneqanngitsutut qinersissaagut. Ukiut makku ukiunut allanut naleqqiullugit allaanerunnguatsiartut sammissallutigit, sammitissallutigit aammali Folketingimi suut suliassaanersut isummersorfigitilaassallutigu immikkut ilisimasalinnik maanga aallakaatitsivimut aggersaanikuuvugut. Maani pulaartugut tassaapput uanngaanniit aallarteriarutta ICC-mi siulittaasuusimasoq atuakkiortoq Inatsisartunilumi aamma ilaasortaasimasoq Aqqaluk Lynge. Tusagassiortoq ilinniagartooq Inatsisartunilumi ilaasortaasimasoq Sofia Geisler. Kiisalu namminersornerullutik kingornatigullu namminersorlutik oqartussani Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortaasimasoq Kaj Kleist. Tamassi, tamassa. Qujan. Qujan. Apeqqut siulleq aallaqqaataani aallarteriarutta. Tassa Folketingimut qinersissaavoq marsip 24-ani. Ullormik eqquilluarnissaq suaarutiginninnermik. Pingaartarunarpoq uku massakkut Folketingip ingerlasut taakkua oktoberip 31 tungaanut ingerlasimasinnaagaluarput. Qanoq isumaqarfigivisiuk ulluliineq, Aqqaluk? Tassa pisariaqalevissimavoq, tusaasinnaavarput statsministerimit minngaanniit tusakkuit eqqarsaatigalugu ila, pissutsit massakkut nunarsuarmi atuunnerat aammalu qanoq oqassuunga nunatsinnut tunngasut eqqissiallannerat taanna immaqa atorlugu taava demokratiip ingerlaasia nutaaq ujartorneqarpoq tassalu Folketingimut qaqugukkulluunniit naalakkersuisoq kinaluunniit oqarsinnaavoq ullumikkut qinersissuugut ila. Taamatut periarfissiineq imaat Mette Frederiksen atorluarpaa aamma tamatuma missaani partiia imaat assut siuarami. Aammalu eqqaamassavarput Danmarkimi, ukua Danmarkimi pisut uani naleqqaalaarpakka pingaartuummata uani, tassalu suleqatigiit taakkua pingaartumik Moderatit taavalu Venstret akornanni, Socialdemokratillu akornanni soorlu qalliuniunneq takkutillattaasartoq massakkut aamma takkulluarami. Taavalu tassa takusinnaavarput statsministeri piffissaq una atorniarsimagaa Socialdemokratit imaat aqutsinermut uterteqqissinnaallugit immaqa nukittunerusumik, uatsinnullu taanna apeqqutaasorujussuuvoq kina Danmarkimi statsministeriunersoq tassa Mette Frederiksen takutissimavaa statsministeriusoqarsinnaasoq nunarput aamma sammillugu. Tassanilu aamma aaqqitassat imaat nunatsinni oqartussaasut peqatigalugit aaqqinniassallugit. Isumaqarpunga Mette Frederiksen pillugu oqartariaqartugut immikkut illuinnartumik statsministereqarsimavugut ukiut kingulliit aammalu ajornartorsiorfimmi, ilungersornartorsiorfimmi ajornarpaami atukkatsinni assorsuaq tapersersulluarsimavoq. Sofia Geisler, illit qanoq isumaqarpit? Kinguartissimasuugaluarpugut takorloorneqarsinnaavoq piffissaq kingusinnerpaamik qinersivissaq ullut tungaanut atorneqassasoq, naalakkersuisooqataasut assigiinngissutaasa ersarissigaluttuinnarnerannut. Taamaattumillu qularnanngilaq piffissaq taanna Aqqaluup oqarneratuut pitsaanerusumik inissisimaffittut namminneq imminut naliliinertik aallaavigalugu ersarilluinnaqqissaarlutik inissisimanertik atorlugu qinersinissaq imaat taamatut ulluleraat. Taamaattumik taakkua namminneq iluminni assigiinngissutaasa aamma ersarissiartortut taakkua politikkikkut anguniakkaminni, siunnerfimminni oqariartuutigisartakkaminni, assigiinngissutaasa taakkua soorunalimi aamma tusagassiortuninngaanniit eqqumaffigineqartorujussuugamik annertoorujussuarmillu piffissamik atuiffigineqarlutik. Taamaattumik qularnanngilaq piffissami pikkunartorsiorfiusumi periarfissagissaarami statsministeri saqqummernissamillu aammalu atorlugu. Taamaammat qularnanngilaq taanna iluaqutiginiarlugu aamma aalajangertoq qinersinissaq massakkuussasoq. Piffissaqaraluarami suli ukiaq ingerlaneranut taamatut ingerlaannassallutik. Tassa atorluaanissaq aamma tassani pingaaruteqartarsimavoq taamatut paasillugu. Nalaatsornerinnaasarunannginnami politikkimi aalajangikkit. Kaj Kleist, illimmi qanoq isumaqarpit? Tassa isumaqatigaakka uku kingulliit oqaatigineqartut. Tassami aamma statsministerip nammineerluni oqaatigivaa suliassat naalakkersuisuninngaanneersut assigiinngitsut amerlanerpaartaat naammassillugit suliareeramikkit ingerlariaqqinnissamut, akerartuunnerup nalaaniittussanngormat allatut ajornartumik qinersinissaq taamaalillugu oqaatigivaa. Aamma oqaatigisariaqarpoq Savalimmiuni qinersinissaq eqqarsaatigineqarsimanngilaq. Savalimmiuni 22-ani, 23. Aqaguani. Aqaguani, qinersussaapput. Tassa taamaakkami taannartaa isumaqarnaraluarpoq immaqa taanna imaattulaarsinnaasimagaluaraa, nalilersortilaarsimassagaluaraa kisianni tassa qinersinissaq takkummat uagullu qinigassaagaluagut tamarmik qinigassaajunnaarsimammata tassa tamaanga killippugut. Una massakkut eqqartorparput ullormi eqquilluarnissaq. Kisianni una aamma tassa apeqqutigerusunnartartoq soorlu nunatsinnimi qanoq piareersimasimatigivugut taama oqaraanni Aqqaluk Lynge. Tassa nunarput immikkut uani eqqaassagutsigu imaannaanngitsorsuarmik pisimanerput nunatsinni tamatta imaat nalunngilarput. Aammalu nalunngilarput qinersinerit kingulliit 2025 pisimasut qanoq avataaninngaanniit pisuninngaanniit sakkortutigisumik aamma sunnerneqartut. Suli taamaappoq nunatsinni. Naak immaqa Danmarkimi eqqissinertut isigineqarsinnaagaluartut eqqissiallannertut. Taamaattoq Iranimi aamma sorsunnerup aallartinnera. Immaqa taanna utaqqimaarsimasuuguniuk allaasimassagaluarpoq. Kisianni tassa massakkut pereerpoq taavalu pisut sukkatseriaannaapput aammalu nunatsinni tunngasortai pingaartumik nunatta illersornissaanut Issittullu taamatut uitatigineqarnerannut tunngasut sakkutooqarnikkullu pisut taakkua sakkortuseriaannaapput. Aamma atornerlunneqarsinnaavoq Iranimi sorsunneq. Soorlu taanna tamakku tamarmik tamaasa eqqarsaatigalugit uagut imaannaanngitsorujussuarmik inissisimavugut. Qinersineq kingulleq 2025 assigiinngitsorujussuupput. Inatsisartuni qinersineq allaavoq taavalu sapaatip akunneri qassinnguunerput qaangiummata taava aamma kommuni qinersigatta aamma assiliaq aamma allanngoriasaarpoq. Taamaattumik nalunanngilaq qinersisartut nalornissuteqartut, aamma uani apeqqummik kisianni tassami Folketingimut aammalu Danmarkimut attaveqaat uani pineqarpoq. Taavalu erseqqissumik qineqqusaartunik tusartariaqarparput Danmarkimi sorusuppisi, tusarniilliorusupisi imaluunniit suliaqarusuppisi naammassaqarlusi inuiaqatigiinni naammattumik ila kinguneqarsinnaasumik. Taakkua apeqquterorujussuupput, uanga nuannarinngilara ukiorpassuit taamatut malinnaasimallutik ilaatigut nipi saqqummersimasoq maakakkut pilersissimasaa nunatsinni erseqqarissorujussuuvoq taassumalu akiorniarnissaa pingaartorujorujussuuvoq, qanoq iliallannerinnakkut pissutsit allanngoriaannaammata. Sofia Geisler, una tikilaarsinnaavarput aamma Aqqalu tikillatsiareeraluarpaa. Folketingimi uku suut suliassaasartut nunatsinninngaanniit isigalugu suut ukua iserfiginiaraat ukua qinigassanngortittut. Sulilu saqqumminngitsut aamma eqqarsaatigalugit. Tassa taanna ila qanoq piareersimatigisimanersut partiit qinigassanngortitaqarniartut aammalu nutaanik nassaartussat qinigassanngortitassaminnik avataaninngaanniit isigalugu apeqqusernarpoq qanoq piareersimasimatiginersut. Naak nalunngereeraluarlugu Folketingimut qinersinissaq ukioq manna pisussaasoq aammalu periataarsinnaasoq. Taamaattumik takusinnaasakka naapertorlugit partiit marluk massakkut takusinnaavagut piareersarsimasutut isikkullit, Sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppoq nalunaarutigineqarmat qinersisoqartussaasoq. Ullut arfineq-marluk ulloq arfineq-pingasut sivisoorujussuupput. Ullumilu aatsaat paasissavarput Inuit Ataqatigiit taavalu Demokraatit kikkut sassartinniarneraat. Kisianni taakkua saniatigut, Nalerarlu ataasinngorpat. Taava kisianni ullumikkut takusinnaavarput Partii Siumut taavalu Partii Atassut taakkuupput, taakkoorpasipput piffissamik atuilluarsimasutut isikkullit oqassagaanni qineqqusaarnermi qanoq piareersimatiginersut. Taamaattumik taakkua avammut oqaatigereerpaat suna siunertarinerlugu, ullaaq mannalu tassa takuarput Siumuminngaanniit oqaatigineqartoq statsministeri kinaassanersoq siumoorlugu oqaatiginianngikkaat. Folketingimi suliassat taakkuupput nunatta nammineerluni suli akisussaaffiit tigusimanngisai. Taavalu aamma Folketingimi suliassaavoq nunatsinnut ukiumoortumik tapiissutit aningaasat taakkua qulakkeertuaannarnissaat, sulissutigiuaannarnissaat, ajornanngippallu ikilisinneqannginnissaat. Taamaattumik suliassaq inatsisiliornermut tunngasoq, suliassaq aningaasaqarnermut tunngasoq, suliassaq illersornissamut tunngasoq, suliassaq aningaasaqarnermut tunngasoq, suliassat nunatta suli akisussaaffiginngisai amerlalaartorujussuit eqqaamanerlunga uku suli 30 missaanniittut. Taakkua suli nunatta tigunngilaat tigussagunigillu, tigugunigillu aningaasartaqartariaqarlutik. Taamaammat Folketingimi suliassaq nunatsinnut pingaarutilerujussuuvoq. Taannalu siunertaralugu qinigassanngortittut taakkua oqariartuutaat maannamut sociale mediat inuit qarasaasiatigut attaveqarfiaqqutigalugit malinnaaffigalugit pissanganarpoq suliassat Folketingimiittut taakkua isumagineqarnissaannut kivitsinissamut qanoq eqqarsaateqarnersut suli iluamik takunngitsutut ikkatsigit. Kaj Kleist, apeqqutit taakkua marluk oqaraanni taamatut soorlu nunatsinniinngoqqussuugut suliassat. Kisianni aamma pissutsit immikkuullarannerat. Taanna isumaqarpunga aamma tikissallugu soqutiginartoq. Illit qanoq isumaqarpit? Tassa imaappoq nunatsinni politikkikkut aaqqissuussineq allanngoriartuaarpoq Danmarkimut atatillugu, Danmarkimullu attaveqarnerput qasukkariartortutut isikkoqarpoq. Namminersornerullutik Oqartussat 79-imi aallartikkatsigu taamanikkulli tassa annikitsunnguit oqartussaaffiit tiguvagut. Kisianni ingerlalaaginnarluta paasivarput ila oqartussaaffiit ikinaarsimagunaratsigit amerlillugit aallartippagut, soorlu napparsimmaveqarneq 92-imi tiguarput. Taavalu namminersorneq 2009-mi aallartimmat selvstyre. Tassani takusinnaavarput suli pissaaneq annertunerusoq uagut nammineerluta imaat oqartussaaffigileripput. Tassa imaappoq inatsilerineq, tassa Inatsisartuniippoq oqartussaaffitta iluanni. Taavalu aamma inatsisinik atortitsinermik naalakkersuisoqarluta. Kisianni aajuna suli tigusimanngisarput tassalu eqqartuussinermut tunngasut. Tassa assigiinngissutaat tassaniipput. Tassanilu aamma soorlu nunanut allanut politikkeqarneq. Tamakkuupput annertungaatsiartumik aamma oqallisaajuartartut. Aammattaarlu takusinnaavara qineqqusaartut ilaasa Siumumi attupillassinnaaneri ersarissumik takuneqarsinnaasut. Ata imaat. Qallunaat naalakkersuisuunik piumasarisassat assigiinngitsut. Aamma inatsit tunngaviusut attupillattussaammatigit tassani qanoq isumaqarfigissanerparput taannartaa. Kisianni ataatsimut isigissagaanni, nunatta naalakkersuisui, qallunaat naalakkersuisui isumaqatigiissuteqarput septembarip 16-ianni. Tassanilu assigiinngitsut piorsarneqarnissaat atsioqatigiissutigineqarput. Tassa soorlu Ittoqqortoormiut eqqaani timmisartut mittarfissuanik sunissaq Qaqortumi umiarsualiup allinissaa aamma pingajuat sorliuna eqqaamanngilara. Tassa taamaapput. Kisianni assigiinngitsut arlalissuupput, aamma politikerittatta pingaartumik qinigassatta soqutigisassaattut, malersugassaattut, soorlu Sofia oqarneratut, pinngitsoorani Inatsisartut ataatsimiinnerini Folketingimi aamma pinngitsoornani malersugassatut inissinneqarsimasut, tassa aningaasaliissutissat Danmarkip iluani atugassat iluanni isumaqatigiissut aamma tassaniikkami. Tassa taamaammat assigiinngissutaat marloqiusaapput kisianni kalaaliulluni immaqa paatsuunganarsinnaavoq sorliit sumut atanersut. Ukua soorlu kisitsisit pigisagut, qinersineq naggat.gl-imi iserluni takuneqarsinnaareersut soorlu kingullermi Folketingimi qinersinermi assersuutigalugu taasinnaavarput 41.000 qinersisartut. Taama amerlatigisut missaanniipput. Taavalu taakkunannga 19.000 sinnerlugit taasiartorsimallutik, tassa imaappoq affai inorlugit. Naluara kisitsisit taakkua qanoq atorsinnaatiginerigut, tassami oqarsinnaagunaratta ullumikkut pissutsit allarujussuupput ukiut siuliini naleqqiullugit. Aqqalu nappaanikuuvutit. Suu, tassa taamaappoq, atoruminaattorujussuupput taama misissuaraluarpakka aamma soorlu siorna aamma qinersimanermut tunngatillugu taakkua atortarakkit, nalilersorlugu qanoq ila siunissaq, ima qinersinissaq tullia qanoq ittuusinnaasut taanna sungiusimaakka 80-ikkunniilli qinersisarnerit peqataaffigisarakkit uanga. Salluleqaaq 79-imiilli. Ima, una siullermik oqaaseqarfigilaarusuppara, Kaarip oqaatigisaa, ima byrde- og opgavefordelingimik taasartagarput qallunaatut. Ila naalagaaffiup aammalu nunatsinni oqartussaasut akornanni akisussaaffinnik aammalu akiligassatsigut, akisussaassutsit immikkoortitsineq. Taanna nutaamik tigoqqittariaqassavaat pinngitsoornagu Kaajillu eqqaasaa taanna ima nunatta, nunatsinni naalakkersuisut Danmarkillu akornanni isumaqatigiissutit pingaaruteqartut arlariupput aallartereersut, tassalu ima pilerinarput tamakkua ila ingerlateqqinnissaannut pingaartumik taarusuppara Aaja Chemnitzip ima sorpassuit aqqutigalugit suleqatigiinnerit pilersissimasaat taakkua annertoorujussuarmik statsministerip nammineerluni Mette Frederiksenit suliassamisut tigusarsimavaa assorsuarlu. Taanna qujanarpoq, allap kiap taamatut ila oqaluuserisavut ukiut 20 naammassiveqanngitsut, kia aaqqissagaluarami. Isumaqarpunga taamatut iliuuseqarneq kalaallit massakkut takusimavarput naak Aaja Chemnitz kalaallisut oqalussinnaanngikkaluartoq taamaattumik qallunaatut attaveqarluarneq taanna aqqutigalugu sullissimavaatigut annertoorujussuarmik, pingaartumillu pisinnaatitaaffiit, qallunaanik ataatallit allallu ukua ajornartorsiutigut sorpassuit ataatsimut Mette Frederiksenip tigusimasaat taakkua assorsuaq uatsinnut iluaqutaasimavoq. Una tupaallaatigisara aana, Siumup ukiorpassuit suleqatigaa Socialdemokraatit. Taakkulu aamma aqqutigalugit nunarsuarmi Socialdemokraatit aamma suleqatigiiffianni aamma ilaasortaalluni. Sooq statsministeriusoq massakkut illersorniannginnera paasinnaanngilara sumi siunertaqarnersoq. Taamaattumik pissangalersut ukua pingaartumik Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitaat aamma naatsorsuutigissagutsigu taakkuusut immaqa partiit annerit qangaanerusoq immaqa sunniutaat aamma ingerlaqqissasoq takussuarput qanoq ikkumaarnersoq kisianni pinngitsoorani una oqaatigisassaavoq. Uagut maani ilaasortanngortitatta aalajangeriaannaavaat kina Danmarkimi, tassa naalagaaffeqatigiinnermi statsministeriussanersoq. Taamaattumik taanna eqqarsaatigalugu, eqqarsarnartoqartorujussuuvoq Siumup alloriarsimanera ila. Socialdemokratinik taamatut tunuariarneq. Taamaattumik ilimanarpoq partiit allat ila atorluakkuttuussavaat taanna, taava Socialdemokratit allanik suleqateqarusussapput taamatut ila partiiqatiminnik partiitut suleqatiminnik taamaaliorneqarneq ippigissavaasut. Taamaattumik taanna assut pissanganarpoq, oqaaseqarsimaneq qanoq kinguneqarumaarnersoq. Kisianni nunatta soqutigisorujussuussavaa ila nammineerluta uagut mandati ataasinnguarluunniit ikiuussinnaappat taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Ja, tassunga tunngasoq Aqqalu tigereermagu taanna ammarluaannarniartigu tassunga tunngasoq oqallinneq. Tassami apeqqutaasartorujussuugunaramik aamma kikkut sassarnersut taanna qinersisartunik aamma takuneqarsinnaajuaannarpoq kisitsisit sumut inissittarnersut soorlu inuit aalajangersimasut ataaseq taamannak taaguunneqarujussuarsinnaavoq. Immaqa apeqqutaavoq massakkut partiit apeqqutaatinneqassanersut aamma. Tassami nalunngereerparput soorlu Aqqalu oqarnerata Aaja Chemnitz sassaqqinniarnani nalunaaruteqareernikuuvoq aamma Aki-Matilda Høegh-Dam Siumut sinnerlugu isernikoq massakkut Naleqqamiittut taanna sassaqqinniarnani aamma nalunaaruteqareernikuuvoq. Massakkut kikkut isissanersut aalajangiisooratarsinnaavoq. Sofia Geisler. Suu, pissanganartutut isigivara uanga, 25-ninngaanniit 34 ukiullit. Taavalu 35-ninngaanniit 44 ukiullit. Amerlasoorujussuugamik. Tamarmillu tassa 18-ileereersimasut. Tamarmillu taakkua qinersiartorpata, qinersisinnaasut tamaaniittut. Taava taanna qanoq isumaqassava taakkua qinersisartut tassaammata 1979-ip kingorna inunngortut. Taamaattumillu oqaluttuarisaanermi, taassuma 79-ip siorna pisimasunik oqaluttuarisaanermik angumersinikuunngitsut. Misiginikuunngikkaat ikaarsaariarneq taanna. Taamaattumillu ullutsinni social mediat inuit qarasaasiakkut attaveqaqatigiittarfiit aqqutigalugit sungiusimanninnerusut utoqqasaavinerusunik sanilliullugit. Taakkununnga sammititamik qineqqusarneq qanoq ittoq. Aalajangiisooriataarsinnaammat pissangagivara taanna qanoq sunniuteqarsinnaanersoq. Ullut ikittuinnanngormata qinersinissamut. Taamaattumillu partiit taakkua qineqqusaartut social media atorlugit qanoq qineqqusaarniarnersut taanna pissangagisorujussuuara aammalu massakkumut Siumut, partii Siumut nalunaaruteqartarnermigut soorlu ersarissiartorami allanut partiinut sanilliullugu siuaqqasutut illuni sassartarnermigut. Kikkut qinigassanngortinnerlugit nalunaarutigereerpaat. Taakkua kiinaat qinersisartuni sungiutipallassallugit immaqa tassami periarfissagissaarnerupput. Atassumminngaanniit oqariartuutigineqartartut nalunngilagut qanoq ittuunersut, taakkualu sassartitaat nalunngereerpagut kikkuunersut. Taamaattumik ullut ikittuinnaat atorlugit qinersisartup isigisaani ilisarnartunik kiinnanik pilersitsinissamut oqaluttuanillu qineqqusaarutinut tunngasunik qanoq ittunik apuussiniarnersut piffissap sivikitsuararsuup iluani pissanganartorujussuuvoq. Pingaartumik taakkua inuusunnerusut qinersisartut sammillugit qanoq taanna atorniarneraat. 55-ininngaanniit 64-inik ukiullit amerlapput. Kisianni taama amerlatiginngillat ukununnga inuusunnerusunut sanilliullugit. Taamaammat pissanganartua tassaavoq taakku. Toqqaannaq ilanngukkutsi. Suu. Taamaammat ila. Partiit taakkua qineqqusaartussat qanoq ittunik oqariartornersut. Qularnanngimmat taakkua mandaatit marluk, qinigaasut marluk, Savalimmiuninngaanniit nunatsinninngaanniillu nalunngereeratsigit, aalajangiisunngoriataarsinnaasut kina Danmarkimi statsministerinngorluni ministeriuninngornissaanut. Taannalu siulittuutigineqareermat akisussaaffiup imaannaanngitsorujussuaq qinigaasussat pigalugu nunatsinninngaanniit Danmarkiliartussaassapput. Kaj Kleist. Tassa ilumoorpoq. Uanga taanna Aqqaluup oqaatigisaa erseqqissumik tusaannginnakku Siumukkormiut Qanoruna oqarsimasut, Unaana pineqartoq kina statsministerimut toqqarusunnerlugu oqarusunngitsut. Nå, oqarusunngitsut. Ja, tassa taanna. Siumut nalunaarutigerusunngilaat kina illersorlugu. Taanna uanga apeqquserpara suleqatigiinnermi ileqqussaanersoq. Yes, Kaj Kleist. Aap, tassani isumaqarpunga sapinngisamik uagut qinersisartugut toqqaaniassappata, allatut ajornartumik aamma erseqqissumik kikkut tapersersornerlugit oqaatigisinnaasariaqaraat. Una eqqarsaatigalugu maannakkut eqqissivilliornerit nunarsuatsinni ima amerlatigipput, aamma tatigisavut, imaluunniit tatiginngisavut kikkuuppat, soorlu Naalakkersuisut iluanni, oqaatigisariaqarparali Naalakkersuisut Danmarkimi eqqarsaatigalugit ukiorpaalussuarni uanga suleqataaffigisarsimagakkit Mette Frederiksenip nunatsinnut kiinnertarnera assorujussuaq pitsaaneruvoq allanut naleqqiullugu soorlu Socialdemokratinut, Konservativit allallu eqqaassagaanniluunniit. Assigiinngitsut naaggaarneqartarsimasut Naalakkersuisut siulittaasuininngaanniit Danmarkimiittuninngaanniit Mette Frederiksenip angerlugit ingerlariaqqinnissamut pisarsimavaat. Taamaattumik ersarissumik tamakkua imaattornissaat, oqaatigineqarnissaat pisariaqartutut isumaqarfigaara. Aamma soorlu illit oqaatigisat Siumukkormiut taamaassimagunik nalornisitsisorsuanngortussaassapput. Taanna, Aqqaluk. Kaj, una kingulleq oqaatsit, nalornisoortitsinngilaq. Nunatsinninngaanniit oqariartorutta nassiullugillu marluk soorlu siornatigut aappaa ima inussiarnisaartut aappaa ima allatut nipilik ila. Taamaattumik nassitsigutta ajutoortussaavugut. Pissutigalugu taama oqarpunga pissutigalugu atorfissaqartippagut ukiuni aggersuni aningaasatigut ilinniartitaanikkut, sorpassuartigullu qaffaanissatsinnik aammalu nunatta qimagarneqarnera pingaartumik utoqqarnik, ila taanna unitsinniarneqartariaqarpoq pinngitsoorani. Taannalu oqallisigisariaqarpara qanoq pisinnaava aammalu ilinniartorpassuit naammassillutik akilersugaat, skattimik akilisartut akilersugaat tamarmik uniinnartut ilarpassuit uniinnartut Danmarkimut. Taakkua aamma eqqartugassat ilagivaat tassalu uatsinni imaattariaqassooq, manna tikillugu statsministerimik suleqateqarluarnerup angusai imaapput ila naligiissitaani assigiinngitsukkut ingerlajartorpoq. Soorlu naalagaaffimmi atorfillit ila naligiissitaalernera massakkut, politiit atorfillit ila. Taassuma Aaja Chemnitz sulineratigut assigiinngitsut piartorput immaqa siornatigut asuli ippigineqaannartut oqallisigineqarlutik massakkut aaqqissuunneqarput. Tassa taanna iluaqutaa taama qanitsigisumik statsministerimut attaveqarneq. Taanna pigisimavunga siornatigut Poul Nyrup Rasmusseneqarallarmat. Kisianni massakkut aatsaat tassa uterfigeqqipparput taamaattumik nunatsinni immaqa uatsinnut illersissaq annerpaaq tassaniittoq annaanaveersaartariaqarpoq. Sofie Geisler. Taamaammat pissanganartorujussuusorivara partiit tullinnguuttut saqqummiussinissaminnut suna oqariartuutiginiarneraat. Qaammatit kingulliit pikkunartorujussuupput nunatsinni innuttaasunut. Taamaattumillu ulikkaartoorsimaneq taanna nangiinnarlugu qaavatigut Folketingimut qinersinissamik malitseqartoq, amerlasuut amerlanerpaartaat qinersiartornissaannik kinguneqartumik angusaqartoqassappat, nalunnginnatsigumi siornatigut Folketingimut aamma qinersinermut peqataasartut ilaat ikiliartortut. Taamaammat naalakkersuisooqataasut massakkut qanoq ittumik immikkut oqariartuuteqarnersut pissanganartorujussuuvoq ullut taama ikitsigisut atorlugit ersarissumik oqariartornissaat. Folketingi aqqutigalugu naalagaaffeqatigiinnermi sunniuteqaqataani qanoq ittoq takorloornerlugu siunissamut. Aammalu qanoq ittunik, qanoq ittumik piginnaanilinnik aammalu killiffilinnik qineqqusaarnissaa taanna pissanganartorujussuuvoq. Taakkua imminnut ila ataqatigeeriataarsinnaammata kikkut sassarpat taavalu siunertap anguniarnerani qanoq iliornissaannut periusissamik peqarnersut takussallugu. Sofia, soorlu qanoq aatsaannguaq aamma ilaatigut soorlu oqarputit, qinigassanngortittut sukkakannersumik saqqummertarnissaa aamma pingaaruteqarsinnaasoq soorlu qinersisartut sungiussipallanniassammata taakkununnga. Maannamut imaappoq tassa Demokraatit Inuit Ataqatigiillu tassa partiit angisoorujussuit. Suli pisortatigoortumik saqqummiussinngillat kikkut sassartinniarnerlugit ullullu amerlajunnaarput qinersinissamut. Qanoq ingerlasorissanngatippigit taakku partiit, aammami soorlu Naleraq aamma ataasinngorpat aatsaat saqqummiussissaaq pisortatigoortumik? Naluara. Imatut oqaraanni, sivisoorujussuarmik nalunnginnikuuarput qinersinissaq periataannaasoq ukioq manna. Aammalu nalunngilarput kingusinnerpaamik ulloq qinersivissaq sioqqutingaatsiarlugu Folketingimut qinersinerit pingajuttarput. Taamaammat apeqqutaasorujussuartut isigivara taakkua qinigassanngortittussat taarsiisussat, tuusintilikkaannik qinerneqartarsimasunik taarsiisussat. Taakkua kikkuussanersut neqeroorutigineqartut taasassatut. Aammalu taakkua oqariartuutaat qanoq ittuujumaarnersut. Massakkumut takusagut tassaammata Folketingi aqqutigalugu sulineq qanoq atorneqarsinnaasoq. Taannalu tassungalu killinnissaq soorlu qaffasinnerpaamik inissisimasumik angusaqqarusussutsimik pigisaqarnermut tunngatillugu, piffissap sivisuallaanngitsup iluani taanna angussagaanni apeqqutaalaartorujussuussammat kina innersuunneqarnersoq qinigassatut. Taamaammat qanoq sukkatigisumik inuit taakkua qineqqusaartillugillu Facebookikkut ilaalu atorlugit pissappat taavalu aamma oqariartuut qanoq ittuussava. Taanna ilimanarpoq aamma aalajangiisooqataanngitsoornavianngitsoq. Una aamma apeqqutigerusukkiga. Ja. Taamatut kingullerpaallutik taama oqarsinnaagaanni tusarliussiniarneq. Soorlu taama pissuseqartut. Imaalluarsinnaavoq, naluara taamaannersoq. Avataaninngaanniit isigalugu imatut eqqarseqqajaannarpoq nukipparujussuit atorsimagaat qaammatit kingulliit nunatta soqutigisaasa aallunnissaannut. Partiit taakkua siuttuunertik pissutigalugu nukipparujussuit tassunga atorsimasinnaavaat. Taamaattumillu piffissaqarfiginngitsoorsimasinnaallugu Folketingimut qinersinissamut piukkunnarsarnissaq. Taamaattumillu aamma taannartaa aalajangiisuuriataarsinnaavoq qanoq angusaqarnissaannut. Kaj Kleist, illimmi qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga partiit tamarmik malinnaalluarlutik politikkikkut ingerlasimasut. Taamaattumik uanga qularaara suliaqarneq annertussusia pissutigalugu kinguaattoorsimasutut, imaat pissusilersorsinnaasoq taamaanngilaq. Isumaqarpunga tassa suliassat assigiinngitsut assigalugit tullinnguup imatut soorunami Naleraq eqqarsaatigalugu oqaatigineqarsinnaavoq, nå, immaqa tupatsitsiniarput. Taamaalluarsinnaavoq kisianni partiit tamarmik taamatut saqqummiigaangamik tupatsitsiniarlutik aamma qinersisartunut pisarmata. Unaana eqqaaniarlugu aamma Inatsisartut. Folketingimi ilaasortagut ukiuni kingullerni naalakkersuisunut imaluunniit partiiminnut nunatsinni suleqatiginninnerat soorluuna ersernerlukkiartortutut isikkoqartoq. Imatut oqaatigalugu siornatigut Folketingimi ilaasortagut pinngitsooratik partiitik imaat saaffigalugu apeqqutigisarpaat, imatut oqaruma qanoq issava. Massakkut kisianni maannakkut imaattalersimapput namminneq kisimiillutik tassa soorlu partiiqarnatilluunniit ingerlatsisutut pisut. Kisianni Aqqalu oqarneratut Aaja taanna annertuumik suliaqarsimavoq aningaasatigut assigiinngitsunik malersorlugit, pinninnissatsinnik akuersaartumik allaat peqalersimallutik. Taamaattumik una aamma eqqaamassavarput naalakkersuisugut imatut nunarsuatsinnut oqaatigereerpaat Danmarki qinerparput taannalu tunngavigalugu ingerlassaagut. Taamaattumik uanga tupigaara taamatut naalakkersuisunut ilaasortat ilaat oqassappat uani nalornivugut kisorleq at imaat taassanerlugu siulittaasussatut. Taannartaa eqqumiigaara. Aqqalu. Tassa uatsinnut kinguneqarlussinnaasut arlariupput uani pingaartumik ima qinersisarneq eqqarsaatigalugu aamma naliliissagutta ila influencerit taavalu social mediani taaneqartartut kalaallisut. Immaqa ukua attaveqaatit nutaat pilersitsisimapput inuup nammineq aalajangersinnaallugu akisussaassuseq sumiinnersoq. Tamatigullu inuup nassitsisup akisussaassuseq nalusarpaa. Namminnerlu akisussaajumannatik imaat ajuallatsitserujussuaraangamik. Nunatsinni ajornartorsiuteqarpugut toqqammaviusumik uani. Pissutigalugu Facebooki imaammat ila aaqqissuisoqanngilaq soqanngilaq. Kisianni Danmarkimi immikkut statsministeriusimasoq imaat ullumikkut nakkutilliisuuvoq Meta sinnerlugu Danmarkimi imaat pissuserissaartumik Facebook ingerlanissaa eqqarsaatigalugu nunatsinni uagut immikkooruteqarluta oqaatsigut ila atorlugit pisut taakkua ataatsimilluunniit sumilluunniit nakkutigineqanngillat. Taamaattumik taannartaa pingaartorujussuuvoq qanoq iliuuseqarfigissallugu. Salluliutit aammalu uukapaatitsiniutit tassuuna influencerit imaat ingerlataat taakkuupput ullut tamaviisa nuna allamiunik saaffigineqaraangama januaarili aallartittoq taamaaliorpunga ullut tamaasa oqarsinnaavunga tusagassiortut assigiinngitsorpassuit nunarsuarmi imaattoq salluliuterpassuit nunatsinnut tunngasut saqqumipput, pingaartumik Maakap aallartitaa, Maaka Kalaallit Nunaanni. Taamaattumik aamma taakkua imaat qanoq iliuuseqarfiginissaat imaat ilimanarpoq qineqqusaarnermi attorneqanngitsoorsinnaanngillat, aammalu avissaartuutitsinissamik mærke oqapput. Taamaattumik uanga ukua aarlerigilluinnarpakka influencerit takkukkaangamik ila imaattoq taakkua qinersinermut akulerunnerat allannguisaarami. Immaqa ulloq taanna nuannarisarput, ila imaassinnaavoq allarluinnarnik aamma isumaqartut nalusatsinnik. Taamaattumillu, taamatut pisoqartillugu qinersineq najornilarsinnaavoq taamaattumik toqqammavigissaarluta qinersissagutta. Kai, uanga isumaqatigaara akisussaassuseqartumik saqqummertoqartariaqarput ukulu partiit naalakkersuisuutitaqartut aamma imaat ilungersortariaqassapput. Unalu oqaatigerusunnarpoq ila suliassat aajukua imaannaanngitsorsuit saatsinniipput. Nunatta inissisimanera nunarsuarmilu pissutsit eqqaassagutsigit ajornartorsiortussaavugut, aammalu massakkut misilipparput ila uuliasiorneq aamma James Allanimik aamma aallarteqqinniarlugu aamma 80-ikkunni aamma taamaalioreeratta. Aamma 2010-mi aamma avatinnguatsinni uuliamik qillerisoqaraluarpoq ila soqanngilaq. Tamakkua nangeqattaarnissaat suli pisariaqanngillat. Taamaattumillu sorsuutissat uaniipput, imaat taakkua uranimik soqutiginnittut akiorniarnissaat pingaartumik Narsami. Imaat taannalu tamakkulu ila pisut eqqarsaatigalugit nunarput angeqaaq massakkut pilerisussuuaat suna tamaat imaat sunagut tamarmik aammat aattassat ersiinnalerput soorlu taamatut ila oqaluttoqarnera. Eqqarsaatigisariaqarparput aatsaat ukiut qulit, ukiut 20 qaangiukkaangata immaqa iluanaarnartortaa aatsaat takkussinnaasarpoq. Uagut massakkorpiaq ajornartorsiutissagut tassaniinngillat. Kisiannili uaniipput aqutsiniarnermi artorsaatigut qaangerniarnissaat. Siullerpaasariaqarpoq nunatsinni atukkatigut pitsanngorsaaneq aammalu ungasilliartuinnarneq atukkatigut atugarissaarnikkut, taanna eqqartortariaqarparput tasanna illorsuarmi Qaqortuminngaanniit pisoq piunnaarlugu akornatsinni qanoq ililluta inuiaat pilluarluta inuunissarput siunissami aaqqissuunniarparput avissaartuutitsiniartorsuit tamaasa imaat akiuutigalugit. Taamaattumik uatsinnut qinigaasussamullu assorujussuaq ajornakusuussoq una eqqaasaqattaareerparsi partiit kikkut qanga saqqummerneq uanga taanna apeqqutitut annertuutut isiginngilara pissaaginerpaavara saqqummersussani massakkut nuimasoqarnersoq soorlu Inatsisartuni ilaasortani imaluunniit Naalakkersuisuni ilaasortamik saqqummertoqassapput aamma taassuma sumut oqartussaanera aamma apeqqutaalertussaagami ila. Taamaattumik uani tamarmik aatsaat sassarpata naangussavagut kikkut qanorlu aamma piukkunnassuseqarnersut qularinngilara nutaanik aammalu qaratsasi atorlugit siunissarlu eqqarsaatigalugu ima oqaluttunik qinigaqarsinnaajumaartugut. Sofia Aqqalup soorlu eqqaagaa aatsaannguaq illumi Qaqortumi toq eqqartortupilussuugaa. USA-minngaanniit tassa nunarput soqutigineqartoq taanna sivitsortumik nalunngilarput. Aamma massakkut præsidenti Donald Trump nunatsinni assut pileriginnittorujussuuvoq. Kisianni taassuma kingornatigut aamma pisut arlaqarput, soorlu nunatsinnut tunngassuteqartut, soorlu Danmarkimi ministeri nunatsinnut tikeraartartut, oqarsinnaagunarpugut imaaginnavillernikuupput, EU-kommissioniani præsidenti Ursula von der Leyen aamma tikeraarnikooriarami, kunngi aamma tikeraarnikooriarami, franski præsidenti aamma tikinnikuuvoq Emmanuel Macron. Ila pisorpassuit piffissap sivikitsup iluani pinikuupput. Taagorsinnaasagut amerlanerugunaraluaqaat. Kisianni pissutsit oqarsinnaagaanni massakkut nutaat atulikkagut. Taakkua eqqarsaatigalugit Folketingimut isertussat suna qanoq suleriaaseqassappat? Suunuku sulissutiginiaraat, sulissutigisariaqaraat tusaaneqassagutta nunatsinninngaanniit taama oqarsinnaagaanni. Tassa nalunngilarput nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiittartoqatigiinni ilaasortaani taanna pingaarutilerujussuuvoq Folketingip ataatsimiittartuini. Kalaallit Nunarput pillugu ataatsimiititaliami ilaasortaani taakkununnga aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Aningaasanut tunngatillugu ukiumoortumik taakkua isumaqatiginninniutigineqartartunut tunngasut pingaarutilerujussuupput. Inatsisinik atuutsitsinermut tunngassuteqartut, eqqartuussiveqarnermut tunngassuteqartut pingaarutilerujussuupput. Suliassat tassani illorsuarmi suliarineqartartut taakkuninnga ilisimasaqarnissaq iluaqutaangaatsiassasoq qularnanngilaq. Nunarput soqutigineqartupilussuuvoq aamma taamaaginnarnissaa qularnanngilaq. Taamaattumik siorna Inatsisartunut qinersigatta. Taassuma kingornatigut Folketingimut qinersinissaq uuttuutaalluarsinnaagunarpoq kissarnersiutaalluni ullumikkut nunatsinni qanoq eqqarsartoqarnerata takutinnissaanut. Taamaattumillu ukiut tulliit pingasut Inatsisartunut qinersinissap tungaanut suliassat qanoq ittuusinnaanersut pillugit Naalakkersuisunut aamma tikkuussisinnaalluni. Qallunaat Nunaanni Naalagaaffeqatigiinnermut akerliusut imaluunniit tassanngaanniit aneruusuttut iluatsitsissappata taanna imminut tikkuussisinnaavoq Naalakkersuisut qanoq iliornissaminnut eqqarsaqqinnissaannut ukiut tulliit pingasut. Kisianni aamma ukiut pingasut sivisoorujussuugamik. Taamaammat naluara taanna oqartoqarsinnaanersoq, atorsinnaanersoq kisianni Folketingimut qinersinerup inernerata takutissinnaavaa Naalakkersuisut nunatsinni inuit ulluinnarni atugaannik tunngassuteqartunik qanoq iliuuseqarnissaminnut pingaarnersiuinissaminnut tikkuussisunik ilaat tunineqarsinnaagamik. Taamaammat Folketingimi suliassat nalunngilagut suunersut. Inatsisartuni suliassat suunersut nalunngilagut. Kisianni qinersineq una sumut atorneqarsinnaava, taassuma kingornatigut. Taassumalu tungaanut, qinersinissap tungaanut, naalakkersuisooqataasut qanoq eqqarsarpat. Naalakkersuisooqataasunik partiit qanoq eqqarsarpat. Ullut tulliit ingerlaneranni 24-ata tungaanut tusassavagut taakkua qularnanngitsumik. Taamaammat kissarnersiutaasinnaavoq una qinersinissaq. Pissutsit inuit qanoq isummernerannut tunngatillugu sumi inissisimasoqarnersoq. Taamatut aperininnut peqqutigivara una soorlu aallartikkatta aamma eqqaagipput ukiut makku ukiut siulinni naleqqiullugu allaasorujussuupput. Aamma aatsaannguaq eqqartorpagut tikeraartartut amerlanikuupput nunanut allaninngaanneersut ministerit, præsidentit. Ila, nunanut allanut tunngatillugu politikki eqqarsaatigiinnarlugu aamma pisut kingulliit nutaatut ima taaneqarsinnaasut ilagivaat nunanut allanut naalakkersuisutta Vivian Motzfeldtip USA-mut ataatsimiigiaqataanera tassa nerrivimmi issiaqataalluni taanna ukiorpassuarni nunatta aamma anguniagaasa ilagisarnikuummassuk. Nunanut allanut ministeri USA-miittut Marco Rubio ataatsimeeqatigivaat. Danmarkimi nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen peqatigalugu. Taannaannaanngilaq USA præsidentiata tullia allaat J.D. Vance aamma peqataavoq. Tassunga killinnerput eqqarsaatigalugu nunatsinninngaanniit ilaasortaasut suliassat apuutissagunikkit anguniakkatik tusaaneqarlutillu suunuku eqqummaariffigisariaqaraat. Qularnanngitsumik aamma suliassaavoq Folketingimi qinigaasut sulisussanngorlutik nunatsinni naalakkersuisunik suleqateqarluarsinnaanissaat. Partiiqatiginngikkaluarunikkilluunniit. Taamaattumik Folketingimi suliassat saniatigut nunatsinni naalakkersuisunut attaveqarluarsinnaaneq, oqaloqateqarsinnaaneq, siunnerfeqatigiissinnaaneq, oqartarnerattuut alluarsaaqatigiinnissinnaaneq aamma piginnaanerusariaqassaaq nunatsinnut iluaqutaasumik angusaqartoqassappat. Taamaammat Folketingimut ilaasortat kikkuugaluartut imaluunniit ima oqarneq nunatsinnut tikeraartut amerlanerpaartaat tassaapput nunatsinnik iliginnillutik takutitsiartortut. Taamaattumik pisut kingulliit takutippaat kikkut naatsorsuutigisinnaagigut. Taamaattumillu aamma Folketingimi sulinermi ilaavoq nunanut allanut attaveqarnermi aamma tunuliaqutsiinissaq, qularnanngilaq taanna. Kaj Kleist. Ataatsimut isigissagaanni ukiuni kingullerni tallimani nunatsinni nunanut allanut tunngasunik apeqqutit ersarinnerusumik maannakkut qinersisartuninngaanniit aamma eqqumaffigineqalerput. Ukiup ataatsip massakkut qaangiutilersup ingerlanerani suli annertunerusumik imaat eqqarsariartaaserput nunanut allanut suleqateqarneq allatigullu pisinnaanerit uagullu nammineerluta aamma pisinnaassuserput. Soorlu Aqqalu oqaatigisaa akisussaassusilimmik aamma ingerlariaqqinnissamut tunngavilersuinissaq. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tassanilu aamma imatut sinnattuinnarata tunngavilersuilluarluta suunuku uagut nammineq sapinngikkivut, ingerlatsinitsinni aamma namminersulivinnissaq eqqarsaatigigaanni aningaasartai sumilluunniit suli annertunerusumik eqqartorneqanngillat. Allaat kingullermik qinersisartut, Inatsisartuni qinersinermi allaat nunaqarfiit tamarmik nakorsanik pilersinneqarnissaannik neriorsuisut assigiinngitsut suna akigalugu tamakku assigiinngitsut allatut ajornartumik qaqilertariaqalerput, aammattaaq ersarinnerusumik oqallisigisariaqalerpagut suut uagut nammineq pisinnaaffigaavut. Suullu ikiorserneqarnertigut angusinnaavavut. Siullermik tassaniippoq akissaqanngilagut kisimiilluta ingerlariaqqinnissatsinnik. Taamaattumik aamma, taamaattumik neriuppunga aamma ukua Folketingimi qineqqusaartussat aningaasarsiornerup qanoq pingaaruteqassusia ilanngullugu aammalu piviusorsiortumik ilanngullugu pilersaarutiminnik ilanngutissagaat. Tassami Naalakkersuisut aammattaarlu Qallunaat Naalakkersuisui september 16-ianni isumaqatigiissutaat taanna pingaarutilerujussuartut uanga isumaqarfigaara. Tassaniimmat ingerlariaqqinnissatsinni peqqinnissaqarfik, ilinniartitaaneq suut tamarmik aningaasaliiffigineqarnissaannik qaavatigut, ukiumi pereertakkatsinninngaanniit qaavatigut ingerlanneqarsinnaasunik. Tamakkua ilanngussuullugit pilersinnaappata assorujussuaq siuariaallassagaluarpugut. Aqqalu nappaanikuuvutit. Suu, tassa, ataatsimoorluta una aamma oqaaseriumasoq amerlagaluaqaaq kisianni una imaat, siusinnerusukkut innuttaasut qassiunerat allallu qinersisartut eqqarsaatigissagaanni imaat. Uanga isumaqarpunga ukua utoqqaanerit saaffigisassat, tassa ukioq manna 6325-pput, 65 sinnerlugit ukiullit. Taakku ilarpassui aamma massakkut suliunnaarlutillu ila ernutseripput imaluunniit allatigut pipput. Soorlu ullumikkut sulisussaaleqineq aammalu assaat kissartut amigaataanerinni imaat, tamatta pensioneersinnaannginnatta taamatut, taamaattumik aaqqissuussinerit nutaat qallunaat aamma suleqatigalugit utoqqalinersianut tunngasut, pensionertarnermut tunngasut naligiissarneqartarput tamarmik ataatsimut. Danmarkimut nuukkuit atukkatit taamaassapput, nunatsinni kisianni qanoq ittuunissaat nammineq uagut aalajangersinnaavarput ila. Taamaattumik una ajornakkusoortittaripput, uagut qanganisaasugut tusassallugu taamaaliorniarpunngooq, nunaqarfinnut tamaasa imaattunik pilersorniarpaat ila, piviusorsiunngillat, ataatsimiilluunniit inuttassaaleqisuugut una, avataaninngaanniit suliartortitagut Asiamiut, qanoq innuttaasutut maani iliorsinnaanerigut, kalaallisut pikkorisut ilinniarteqqinnissaat kiisalu aamma innuttaasutut ikkussinnaaneri ikiliartornerput eqqarsaatigalugu ila ukiut 20 qaangiuppata naatsorsuutigineqarpoq 40.000 ataatissagaatigut. Taamaaligaangat ajornartorsiutit assigiinngitsut saqqummertarput. Taamaattumik piviusorsiortumik pissagutta aamma eqqarsaatigisariaqarparput ila ullumikkut takusagut imaaliallaannarlugit nassuiarsinnaasatsinnik aammalu ræson qanoq oqassuugut, inuppalaartumik qanoq iliuusissat kingunerisinnaasaat eqqarsaatigiuminaattarami ila imaaliallaannaq ippassaammik tusarparput Lisa Murkowski, tassalu republikanerit nunatsinni illersuisut qaninnerpaartaat kammapput, Alaskami qinigaasimasoq. Taava aamma Aaja Chemnitz innersuussimavaat imaat, Nobelip eqqissinermi saqqarmiuliuttagaanni, nersornaasiuttagaanni tuniumallu. Taava aamma tassa singagineqalissuugut ila taanna. Singasoqassooq. Taannaana piinnarlugu ila sooruna tunisimanngikkaat Nobels fredsprisimik. Tuniinnarsimassagaluaramik taava silarsuaq aaqqissisimassagaluarpit immaqa. Soorlu taannaana ila eqqarsaatigalugu eqqumiissusia. Aningaasarsiornermut pingaaruteqartumik oqaluussaqanngilagut inuumuna singatuup qanoq iliuuseqarumanera uani eqqartoripput. Ila eqqumiissusia taanna. Taamaattumik silarsuaq taamaatsillugu imaat, toqqissisimananngitsumik inuuneq eqqarsaatigalugu aammalu kalaallit malersorneqarnerat taamatut inuiattullu oqartussaassusiannik USA-minngaanniit apeqqusiineq. Tamakkua tamaasa sorsunniarutsigit taava Folketingimut nassiussassagut imaattariaqarput oqaasii ataaseq, tassalu inuiaassutsitsinni Kalaallit Nunaanni illersuisut kulturitsinni attasiinnarnissamut oqaatsittalu aamma annannissaannik illersuisut, nunatta siuariartornissaanik illersuisut, qanganittat ittaq pisimasut pivallaarunnaarlugit siumut isigisunik qanoq ililluta alloriaqqinniarpugut kulturerput nuannersorsuaq aamma ingerlateqqillugu kisiannili modernimik inuuneq allatut ajornaqaaq kikkut tamarmik inuunerisaat soorlu ullumikkut telefoneqartinnata ila, susinnaanngitsut tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit, imaat uanga neriuppunga ukua inuusuttut, uagut 65 sinnerlugu ukiut 6325-usugut. Taakkua qinersinerusarput inuusuttuninngaanniit naleqqiullugu. Misissukkat takutippaat. Taamaattumik tassuunakkut uanga utoqqaaratikka annaffissatut isigaakka. Sofia nappaavutit. Nå, aatsaannguaq una ungasissorsuunngitsukkut eqqartukkatsinnut tunngatillugu. Qinigassanngornaalakkersuisunik tunuliaqutsivisut partiit taakkua pissanganarpoq kikkut qinigassanngortissaneraat. Kivitassaat imaluunniit qinersisartoqarnikkut qinersisunik kivitassaa annertungaatsiarami. Taamaammat pissanganartuuvoq naalakkersuisuni ilaasortaareersunik qinigassanngortitsiniarnersut. Taakkuusinnaammata taakkununnga periarfissiisut, taasisut taakkua kingullermik qinersisiisimik tigummiinnarnissaannut. Immaqa naak naalakkersuisooqatigiinni nutaamik nassaartoqartariaqalissagaluartoq aqqut taanna atorniarneraat takussallugu pissanganarpoq. Nalunnginnatsigu Demokraatininngaanniit Anna Wangenheim siuliani qinigassanngortimmat Folketingimut aamma tuusinterpaalunnik pissarsigami. Taavalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit naalakkersuisuni ilaasortaatitamik arlaannik qinigassanngortitsissappata, pissanganarpoq taava kikkuussanersut. Ullumi paasissavinnarsuarput. Tassami aamma soqutiginartut tassa taannaagami ilaa soorlu Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz sassaqqinngilara, taamannarparujussuaq taasiseqarnikuuvoq. Taava aamma Aki-Matilda Høegh-Dam siumut sinnerlugu taamannanik taasiseqareerpoq. Ikerinnakkullu Naleqqamunuulluni. Qanoq sunniuteqariataarsinnaanersoq aamma iluaqutigissaneraa Naleqqap. Imaluunniit annaasaqaatigissaneraa pissanganassooq. Taavalu aamma Demokraatit partiiannginnerpaatut maani nunatsinni inissisimasut Folketingimut isertitaqassanersut. Apeqquterpassuupput, Kaj Kleist kingulliullutik oqaaseqarsinnaavutit piffissaq ataaseq imaalereerami. Tassa taakku una uterfigeqqissaassavakka, aallarniutaasumik oqaatiginnguatsiarpakka Siumup ippassaq takusakka naapertorlugit qanoq ilillutik ingerlariaqqinnissaminnik apeqqutit assigiinngitsut qanoq suliniutiginiarneraat pillugu. Tassa oqaatigisariaqarpara soorlu Inatsisartuni imaluunniit qinersisartuni ataatsimiititsinerni ukua sakkutooqarnermut tunngasut isumaqatiginninniarnerit. Imaluunniit sakkutooqarfiliornissat sumiissinnaanissaat assigiinngitsullu pillugit erseqqissumik peqataanissaq ilanngullugu ingerlammassuk. Tassami Igalikumi isumaqatigiissut tunngavigalugu nunarput aamma ilaasinnaagami taamatut isumaqatiginninniarnermi. Maannakkullumi aamma takusinnaavarput massakkut qallunaat ilagalugit aamma nunatsinninngaanneersumik atorfilimmik aamma ilaqarput, taamaalillutik qanoq oqassuugut pitsaanerusumik aammattaarlu nunatta immaqa eqqarsariartaasiannik tunngaveqartumik inissiisoqarsinnaappat assorujussuaq iluaqutaassagaluarpoq. Tassa taamaattumik soorlu Aqqalu oqarneratut uagut peqatinnguagut neriuppugut qinersiartorumaartut. Taamaalillutik aamma tamakkua ilanngullugit ingerlassinnaajumaarmassuk. Tassa eqqartugassat suli amerlagaluaqaat, kisianni tassa ullumikkut oqalliffik tassunga killinnialerparput pulaartugullu qutsavigissavagut, tassaasut Aqqaluk Lynge, Sofia Geisler aamma Kaj Kleist, ullormut qujanaq.